神盾一哥还会出来吗？他的精神。OK， 第一场刚出的茄鱼啊。OK， 这边要怎么打呢？啊，结果火球也没有出来啊。这是决赛吗？是。对，先开一顿 DancingRob， 先开一顿。然后我突然发现 God 这边很赶哎，3只都怕恰雷姆哎，很赶哎。而且 DancingRob 我们刚才是不是看到他的恰雷姆是真强权的、啊？难道 God 会这么强，就是因为他的这个非常强劲的心态吗？哦，是冰冻的吗 ？DancingRob 是冰冻的吗？哦 ，OK， 刚注下去了，但是 God 呢也拿了一个盾优了，他会怎么发挥这个盾优呢？2个上来好像都不太适合处理茄鱼哦。海狮上来，然后这边主动替换，哇 ，God 这边脸上可能3条线啊，看到恰雷姆啦。哦 ，God 才是真强的哦，感谢虾皮补充 ，God 是真强的。DancingRob 是冰冻拳啊，不过感觉他没有办法处理，是恰雷姆哎，而且 DancingRob 也发现了啊，他看到对手还是不换，也大概猜得到后面是一直怕恰雷姆的，所以 DancingRob 呢努力的来保住恰雷姆。OK， 这边主要看大舌头有没有能力来，看能在解决掉恰雷姆之前保留掉多少血了啦。It is, and will have the opportunity to throw a psychic here at least before it has to worry about being knocked out. 重伤害没有挡到。But godanhado still has one shield available. 赶快 God 赶快把恰雷姆请下去啊！赶快减少一点伤害啊！ OK， 但是R9他的R9是撒娇的吗？是撒娇的哇，那这个血量可能扛不住哦。大舌头跟海狮的血量啊 ，DancingRob 还想尝试挡切，不过可能也没有那个必要啦。对 R9， 应该要收尾了吗？海狮也没有能量了哇，那 DancingRob 稳稳的赢下了第一局啊。哇，那个恰雷姆啊，只能说 God 真的太赶了啦。然后 DancingRob 一直恰雷姆就把对方搞得不知所措啊。God 太难了。不过 God 这个策略真的很赶啊，3只都怕恰雷姆，还把他选出来啊，真的很赶。DancingRob 能否再下一层呢 ？R9 出来了 ，OK。R9， 哇 ，God 这边 R9 能做多少事就很关键喽。你可以先果断开盾保住 R9， 然后 God 这边后面2只都怕格斗啊，应该会找个时机替换来把他们换出来。然后 DancingRob 这边居然直接把恰雷姆放出来了，哇，这一点。他是想要防对手的哪一只呢？青鸟吗 ？OK，DancingRob 这边可能是想要防青鸟啊。对，先把这个格斗系的恰雷姆先拿出来。但是 God 这边是绝对不可能放过恰雷姆啦，这边一定要把恰雷姆打残啦，不然 God 后面就不好玩了。但是看起来双方目前自己的策略都执行的不是很顺利啊。会挡吗 ？God 没有开盾 ，OK。他想要留盾挡恰雷姆，对吧？挡那个泥巴雨可能地震吧。在这边放掉9尾，应该换大舌头上去把他舔下场哦。这边会直接舔下场，但 DancingRob 不知道会从God 的这个换出大舌头的举动，会不会猜到他后面也是一直怕格斗的呢 ？OK， 直接换人啊，换上茄鱼。大的这边非常不好打。来一发地震。哇，这点血量，如果要留给钢柱来收，会很难收哦，因为钢柱还要再丢到一发的蒸汽弹啊，所以这边大的还是选择保住了大舌头，然后想要尽量舔，然后但是DancingRob 这边是打算
让这个切鱼做最后的消耗就可以了。消磨血量，然后有一顿给巨藻。哇，漂亮 ，God！ 哇，那这样战局也 God 也不一定会输了哦，因为他大舌头能量很满啊，遇到巨藻也不一定是处于劣势啊。不过但是 DancingRob CMP 不会输哦，所以感觉局赛是在 DancingRob 这边啊，应该会弄到极致吧。OK， 这边放加农水炮，所以DancingRob 这边的策略是想要再弄到3发的加农水炮，所以这边先打1发，然后应该会弄到2个之后连丢2下，但是对手这边 OK， 刚刚的 CMP 哇。那 God 这边没有机会了 ，DancingRob 2发的这个加农水炮就可以1发收掉钢柱，另外1发呢会收掉大舌头啊，因为大舌头比 CMP 是比出巨藻坏的，所以 DancingRob 又再度拿下1胜啊。哇 ，DancingRob 最后那边没有错，最后没有贪啊，他最后没有直接地震收掉钢柱是非常正确的哦，选择丢3发的加农啊。God 能否扳回一城，拿回属于 God 的荣耀呢？哇，这场 God 的顺风哦，好的开始哦，然后这边直接切上恰雷姆，切上恰雷姆，但 God 这边没有要换人吗？哦，先拿1盾啊，可能。然后上来看进场对决。godanhado has access to power-up punch, where DancingRob only has ice punch. 挡得漂亮，前面有降防，弄到极致之后，进了强念，但这一发应该是收不掉了。然后剩下血量会弄下去吗？应该是要弄下去了 ，God 这边应该是打算弄下去了。This won't be enough for the knockout. I think the thing that I'm paying attention to is whether or not godanhado is going to throw a power up. 这边还是丢到1发冰冻拳，但恰有没有血量还是 hold 得住的，没有问题。OK， 没有问题。然后R9上来之后 ，God 丢1发精神强念来调点R9的血量。That Alolan Ninetales is at full health, but is now 然后 DancingRob 这边要秒切啊。还有秒切，不让那个9尾有逼他度的机会啊。DancingRob looking to switch almost instantly. 可以换，然后 DancingRob 这边上来，但是 God 也很快的换上大舌头。这边应该是可以打这个4军弟弟啦，所以God 这边应该会把盾全都留给9尾啦。大舌头呢应该会尽力的去消耗米巴鱼的血量。对，因为他的 DancingRob 后面2只弱活啊，所以可能还是可以用小招去对 DancingRob 做出伤害。所以 God 这一把看起来是很有机会赢下来的，尽量的消耗。对，那 DancingRob 这边呢，因为撒娇打不出什么伤害啊，火系有抗妖精啊，所以 DancingRob 呢要尽可能去维持住切鱼的血量，但维持住的同时最好手上还是要点能量优势啊，所以整个压力都给到了泥巴鱼这边。对 God 还是持续放掉，要用9尾上来收尾。Attacks will go through first and get the knockout first. Now that 上来之 Ninetales 后 drawn back out onto the 这边 field. 2发弄到2发气象球就可以了，不急 ，God 不急，弄到2发气象球再丢就可以了，没有问题。2发气象球 ，God 应该是赢下这一局了。漂亮，这个血量呢其实是撑不住的，因为1发气象球大概可以打掉大概1半以上、1半左右的血量。所以现在过半的切鱼是扛不住这把气象球，对 God 扳回一城啊，1比2。
DancingRob still a huge mix-up from godanhado. OK， 开始了第4局 ，God 能否扳平呢 ？OK， 又是一个对 God 好的开局哦，7秒，持续的喷，但是 DancingRob 这边后面因为有只巨藻啊，比较没有办法处理7秒，所以 DancingRob 应该会让下一幕继续来场上来对付7秒。 Thankfully, the Altaria can take a single ice punch, but will not be able to take two. And these charge moves take so long to charge up for it. While it will get the opportunity to throw a sky attack, blocked by a shield on DancingRob's side of the field, and there might not be enough time for it to get to a second. 所以还是开顿保留下下一幕。然后 God 这边，对，确实要用7秒来收可能会稍微好一点。所以这边也不相让，就是要把对手拿掉啊。 I think godanhado was thinking about it, but ultimately decided to throw a second sky attack, and DancingRob letting this one through for the knockout. 然后茄鱼上来，对手这边哦 ，God 这边换上大舌头做一个轮转啊。那如果这边 DancingRob 把茄鱼换上去的话，到时候 God 的恰雷姆就会对到茄鱼了。而且 God 的恰雷姆我记得是增强拳的哦，所以如果这边攻击被叠起来会蛮有压迫的。然后 DancingRob 这边没有要过，看起来是打算继续打下去啦。一方面可能是觉得7秒的血量给低了，巨藻可以收掉，就没有换了。对，因为通常会这样轮转的话，一定会先换比较次等的 counter 上来对付啦。所以或许对李拜玉来说，大舌头已经是他最能对付的一个角色了。对，撇开7秒之外，他应该是最能对付。OK， 残血发大招，哇，这只大舌头也有早亡基因啊，残血发大招，一个强力鞭打，可以收掉泥巴鱼吗？不行，还差一点点。然后这边巨藻先上来，先拿到一下能量。那这边恰雷姆要开始叠攻击了吗？暗影的巨藻怪坦度没有这么好。OK， 打算来个片盾。哦，这边是DancingRob开盾了，那大的这边算赚到了。但是这边 God 也开始有开盾的抉择了，片盾还是地震呢 ？OK， 心脏很大颗 God， 漂亮。那这场看起来 God 应该是可以拿下了。巨藻还要丢到2下的加农水炮呢。看一下巨藻的能量。没有办法，因为被拖到那一下，哇！因为现在机制的关系啊，拖到那一下，所以巨藻这边已经死掉了。这边 God 开盾的话，就可以稳稳的解决掉巨藻怪了。OK， 然后还有一只茄鱼，茄鱼呢也没有办法来做反击啊，就收掉了。哇，扳平啦，2-2啦。The winner game 5 of the grand finals here at OK， 九尾，关渡九尾持续选出，然后对到茄鱼，算是互相伤害。然后 DancingRob 先有个岩崩，大的会开盾吗？没有，大的这场没有开盾啦。然后 DancingRob 这边直接切上了恰雷姆。大的这边还是有准备了对恰雷姆的对策啊，他放了一只7秒来针对恰雷姆。那因为九尾刚才里面岩崩呢，血量已经磨了稍微蛮多了，所以这边大的应该会想办法把恰雷姆给拿掉吧。对，然后 DancingRob 这边的策略感觉应该还是一样啊，把恰雷姆换出来，刷对手7秒，巨藻怪少一个天敌。Throws it just a couple of seconds before the Altaria gets to the next sky attack, and godanhado finally going for a shield. And we've seen this matchup play out in a similar way in the earlier game. One protect shield each. The Altaria is approaching the sky attack, pulls the trigger just a half second earlier, and the same result. The Medicham will get knocked out here by the sky attack. DancingRob has 2 options to bring out onto the field, and it's going to be the return of the Galarian Stunfisk. 应该会多弄一点啦，7秒打不动，应该会趁这时候多弄一点。到时候呢，九尾上来就会被岩崩逼要盾，或者说他要让 God 的选择要不要放弃掉九尾啊，所以这边God 的感觉有点被牵着鼻子走，但是 God 这边想要上来比个 CMP 啊，但是他好像慢了一拍啊。哇，所以这边
9尾被收掉了。然后 DancingRob 的巨藻要出来喽。 Typically, you only see Pokemon catch charge moves like that when the trainer is out of 巨藻 shield. 出来，这边对面还有一盾啊，然后我们还要小心大舌头的强力鞭打，所以相对 DancingRob 来说也不是一个非常稳定能赢的局啊。然后 DancingRob 被骗到了。 Shield deployed here. Yeah, Hydro Cannon is going to do significantly less damage than the Earthquake, but there are almost 2 more waiting for this Lickitung. Will godanhado get the opportunity to throw that Power Whip before the Swampert gets to this next? 但是 DancingRob 现在的换人时间还没到，所以巨藻怪只能吃下强力鞭打了啦 ！God 解决最棘手的巨藻怪了。 哇，所以现在茄鱼上来，哦，茄鱼能量也很多，所以事情还没结束啊。 But these trainers are closely closing in on a single Pokemon remaining in this match. It's going to be the Altaria versus the Galarian. 但是茄鱼比较快吗？茄鱼快了一拍哇 ！DancingRob 赢了1回合啊！ 就差一点了 ，God 就差一点啊，就差1回合啊！ Let's go ahead and make some noise as this is the OK， 不管，总之我们继续 still 看。 the grand finals and we won. God 多一条命啊，了解。然后 God 现在又是一个顺风局啊，然后恰雷姆依旧是出来，但这一次 God 后面2只都会怕恰雷姆。OK， 不过 God 这边很有趣啊，直接把钢珠换出来，这样子基本上就是告诉 DancingRob 说他后面对恰雷姆比较没辙喽。 DancingRob does not have access to power up punch on his Medicham. Does a decent amount of damage, but these fighting type fast moves I think are more important and more valuable here. godanhado throwing the Zap Cannon will drop the attack of that Medicham. It definitely slows this matchup down as these counters are dealing super effective damage, but the charge attacks are really a bit unreliable in terms of damage output. Maybe reaching for a double Ice Punch here? No, going straight for the Psychic, trying to secure a knockout on the Registeel. It's going to be close, waiting until the last possible second to throw that Psychic and just barely miss. 哇，结果没有啊，残血啊，结果是残血啊！哇，这个有早亡机呢。啊 ，DancingRob 不想掉顺位。OK， 刚才 God 呢应该是觉得说，反正先放掉一只吧。挡住超了，然后9尾出来拿能量优势，这边冰冻拳。 Yeah, you gotta spend the energy if you have access to it, especially knowing that you're going to get knocked out almost instantaneously. 哇，这样子 God 就知道他的火9尾可以打对手的2只角色啦。DancingRob 这边不好处理哦，尤其9尾还有能量的优势。先扛一个茄鱼，先扛一个，然后 God 连发，要开盾吗？这个血量，哦，要靠撒娇手了吗？要靠撒娇手，要暴力碾下去吗？然后这边来一发 overheat， 还是得开盾啦。DancingRob 应该是猜 God 后面有一只恰雷姆之类的吧，或是青鸟。但是哇，可惜是一只海狮啊，它弹度是 OK 的，这边绝对可以丢到一发地震啊，所以这一把呢应该是 God 拿下了。 哇 ，DancingRob 应该是猜后面有一只青鸟吧？这一把。 Of this grand finals reset, godanhado takes the early lead. I wonder just a little bit that can make all the difference, but we're ready to start this next set, and it's Medicham versus DancingRob. OK，God 又是顺风啦 ，God 好会猜啊。不过我们之前知道那个恰雷姆打大舌头并没有到很优势哦，因为大舌头的舌舔是可以打得动恰雷姆的，所以这边硬要说话肯定是5波吧，对吧？那这边 God 呢？ It will connect, but this Medicham has power-up punch available to it. So these fighting type attacks are only going to get stronger and stronger, but godanhado throwing the Psychic straight first.
然后先换啊，因为他后面是2只怕格斗啦，所以他这边想要调出恰雷姆，但是 DancingRob 这边换上茄鱼做一个比较稳定的压榨，茄鱼在打大舌头会比恰雷姆还好啊，所以这也让那个大德这边想要调恰雷姆这个策略可能是有点失败的。谁来一发地震，来一波大的，那大的这边应该是不会挡啦，因为这个大舌头看起来是单纯做一个诱饵的效果而已啊。感觉重头戏在钢柱身上啊。Both these trainers do have 2 shields available to them, but DancingRob deciding to just take the Power Whip. Yeah, I think DancingRob recognizing the Power Whip is not quite enough to knock out the Galarian Stunfisk. He can get to the Earthquake. One eye on the switch timers as well is not going to allow godanhado to jump out of that matchup. Instead, going to deliver an Earthquake here, which will knock out the Lickitung. It doesn't get shielded, and it does not. Both these trainers are content 然后恰雷姆回来，但 DancingRob 这边后面还藏一只恰雷姆啊，大的策略是不是会有点失算了呢？哦，这边换上来，结果 DancingRob 也换上了这个恰雷姆啊。那在2盾的情况下，钢柱出招慢的缺点就有点被放大了。这边顶多帮恰雷姆降攻吧，可能也很难威胁到整个恰雷姆的血量。Psychic and no defensive drop comes through. godanhado throwing a zap cannon will be blocked by the protect, but also the attack drop will mean that these fighting type fast moves are dealing less damage to the Registeel overall, buying it just a couple seconds more of time. Registeel trying to manipulate the clock here, throwing another zap cannon here, but the Psychic will come through here first. Medicham is in a pivotal position. 没有，这边要放掉了。No protect shield used, but the Registeel still standing strong. 这边持续的降攻 right there. So if DancingRob Medicham can find just a couple more seconds of damage against this Registeel, I guess overall with the second attack, 这边会直接被弄下去啊。 still comes out to be the same, but that's more 那这 than 个时候 enough time 尬 for 的 this 用一 Medicham 盾 to 跟 win 一 the 只半血 matchup 的恰 and 木 then swap out and lose those 哇， attack drops. 很难打出一波逆转啊！而且这边他先 DancingRob 丢出大舌头上来做个消耗，但尬的不能开盾啊，他没有办法开盾啊。 但是这样子呢，也会想要被压迫，直接被大舌头舔爆了。哇 ，DancingRob， 哇，又是1比1啊，拉锯战啊！ into the current time as these trainers are 我预判没错没错，就是这种感觉，我预判也预判，他们后面都有很多想法。来吧，第3把了，哇，尬的逆风哦，然后这边换上大舌头，又是一个 safe switch， 然后这边恰雷姆顺利出来，但是他这一场后面没有要钢柱啊，也没有放海狮啊，所以恰雷姆这边出来是没有问题的。DancingRob 的并不会因为被掉出来啊。哇，只是 DancingRob 该可以说 DancingRob 后面有一只9尾啊，撒娇手啊，那你的大石头出来之后，尬的可能不好处理哦。No defense drop was triggered there, but the Psychic is protect shielded, applying a lot of pressure still with the counters. But look at that Medicham's HP. This body slam will definitely knock it out. What does DancingRob decide to do? He's weighing his options. He lets it go. He decides to save the shield. 放掉。 Medicham goes down, but 然后茄鱼出来，哇 ，DancingRob 不会是读到对手阵容了吧？要保9尾吗？2盾9尾，哇，很果断的 DancingRob。 Looking forward with these teams on the screen, I think alignment is 难道 DancingRob 已经读出来了吗？ DancingRob is controlling that alignment. 如果是这样子的话，这先读很恐怖哦。 Down the stretch, but he's got to get through the Lickitung first, and this rock slide I think will be enough to knock it out. 哇，尬的你把大舌头放掉。哇，这个 DancingRob 可能有点抓到尬的想法了。如果没有意外的话，这边这边他 打算做一个地震啊，先把对手盾拿掉，但是尬的又不挡了，哇，那这样子完蛋了 ，DancingRob 要点了，哇，尬的这场没有办法了，这场真的没有办法了，被 DancingRob 抓到了。哇，尬的也知道了，所以尬的这边这一场直接放弃了，把精力留在后面了。 哇 ，DancingRob 先读的技术也是很厉害的。
The Alola Ninetales was inevitable there, defeating 2 Pokemon. 刚才尬的先发是 Now that DancingRob is 音 one 量， win 后 away 面 from 大舌头。 becoming the first ever 然后如果要处理茄雨的话，确实他对比较合理的选择。如果他处理茄雨的话，比较合理的选择后面确实是塞恰雷姆，所以 DancingRob 有可能是顺着这个思路去抓到说他后面只剩青鸟跟恰雷姆，有可能是这样子。因为你如果顺着这个青鸟天敌的想法去思考的话。 这一局很快哦，第4把，尬的顺风了，哇，好试驾，去，然后换上恰雷姆，换上恰雷姆，这边应该是想要做消耗，但是尬的这边没有要换，要继续跟恰雷姆耗下去，但是这样子的话，就代表尬的一定要在这里抢一下顺位了，不能让九尾去对到巨。 走怪，所以这边尬的待会应该是会全力保住顺位，全力抢一下顺位优势啊。没错，大的也开始保顺位了。This is definitely a key moment of the matchup. Both of these trainers struggling to try to win switch advantage here. 浓到极致，哇，这个真浓到是剩一回合哎，尬的，真的也太尬的了吧！对，放掉，尬的顺利取得顺位，然后 DancingRob 应该会让九尾上来吗？可是这样子对手就看到他的底牌喽。哦，九尾。 上来，那尬的这边也知道要让这个哦，他又换上巨藻了。那尬的这边就是一只盯着一只，应该是可以顺利扳回来的。 对啊，因为 DancingRob 那边换人了哈，所以尬的这边也没有必要让那个青鸟这样耗下去啊。换上大舌头确实是比较好一点的。然后因为九尾那边还有一个精神冲击可以使用，所以他应该会把盾留给火系的九尾，关注九尾。这边直接一个抛位，强力边打，所以可以撑下来。看起来尬的是可以拿下这一把。 把巨尾怪收掉，然后火九尾就可以顺利堵到阿九。It definitely does knock out the Shadow Swamper. Here comes the Alola Ninetales, and guess what? We are back for restarting. We have a Shadow Ninetales waiting in the wings to come out here and face off against the Alola Ninetales, and here it is. 然后这边应该来个小球就可以收掉了。哇，尬的真的不会是完全没有。 不逊色 DancingRob 啊！ 真的打到最后一场了，太扯了，打到10场了。 My time to become the first champion, and we are queued up here for a decisive game number 5. 属龙形明显是一个狠角色。OK， 来第5把，第5把，哇，这一把对尬的来说是个劣势啊，哇！这边大舌头上来，然后换上恰雷姆，哇！但是这个时候注意到尬的后面还有一只火九尾啊，所以他应该有顺利抓到这个 DancingRob 后面有一只R9的这个策略了。但是尬的会不会全力保呢？ Psychic is the move of choice for this Medicham, and the Lickitung going for an early shield this time around, not wanting to take any additional damage. 这边要保大舌头，哇，这蛮有趣的哦。 Will outpace the Medicham to the body slam and waits until that last possible second to throw. And DancingRob just conceding this matchup, letting the Medicham go, not investing any more shields. godanhado's mastery of these one-turn fast attacks is just absolutely spectacular. He's able to throw these attacks again and again and deny his opponent their own charge attacks. We do see the power whip getting queued up here as well. 应该会尽量的消耗啦，但 DancingRob 不会想要再2盾给R9吧？太狠了吧 ，DancingRob！ 要玩这么大吗 ，DancingRob？ 2盾给R9会不会太凶了？ Does throw the first one for the knockout on the Lickitung, but look at the targets for the second.
哇，不过茄宇这边还是有那个哦，还是有能量哦，所以尬了这边R9也不好处理啊。哇，那 DancingRob 这边看起来很有机会哦，他这边2个岩崩了，2个岩崩的话一定可以把9尾给打残啊。然后到时候R9就可以盯上青鸟了，哇，感觉 DancingRob 一面很大。这边会让9尾的伤害，把他的血量变得非常的惨。然后R9应该就要出来了吧？对，没错，R9，2盾R9，结果撒娇手是这场最后的关键啊！撒娇手，哇 ，God 这边可能也有放弃了。哇 ，DancingRob 用撒娇手取得胜利啦！哇塞 ，R9 真的是 MVP 啊！撒娇手真的是超级盟最强毒瘤啊！先提早恭喜 DancingRob 拿到冠军了。哇！结果尬的最后虽然说摆了一只9尾要来赌那个R9啊，但是没有办法，这个茄宇那边用太多能量了，而且尬的在那个顺位那边放掉一盾了。恭喜 DancingRob！